Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców wiosennych. Dacie wiarę, że za oknem pada śnieg i to gruby. Ale naprawdę ultra się starałam, żeby stworzyć tutaj aurę iście wiosenną. Piękny obraz, wiecie, sukienka, ten róż. Mam nadzieję, że poczujemy mentalnie wiosnę i że ulubieńcy wiosenni jak chciałabym to powiedzieć, będziecie to czuć na sobie, jak ja będę tutaj opowiadać, że ta wiosna już tuż i za chwilę te promienie słońca będą codziennie, będą rozświetlać nam każdy dzień. Poetycko zabrzmiało, ale właśnie o to chodzi, żeby się nastawiać, bo nastawienie to połowa sukcesu, także zaczynamy. W ogóle optymistycznie bardzo się cieszę, ponieważ przed chwilą tutaj pan wylewał posadzkę, robił ogromny hałas za oknem, a teraz przestał, więc bardzo się cieszę i mam nadzieję, że do końca nagrania już tej posadzki nie będzie wylewał. Także zacznijmy od pierwszego ulubieńca, jakim, słuchajcie, jest moja marka. Powiem nieskromnie, jestem bardzo dumna z ubrań, które udało mi się stworzyć, zaprojektować. I na sobie mam sukienkę właśnie swojego projektu, która bardzo Wam się spodobała i chcę o niej wspomnieć tutaj. W ogóle wiecie co, powiem Wam szczerze, jednak nie potrafię mówić o swoich rzeczach, bo jakbym mówiła o innej marce, to pewnie szłoby mi to zwięźlej na temat, a tak jakby no podobają mi się te rzeczy, ale nie lubię się przechwalać, więc generalnie ja jestem dumna, rzeczy Wam się podobają, to jest najważniejsze, pięknie w nich wyglądacie, to jest w ogóle najważniejsze i przede wszystkim super się noszą. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Powstaje strona internetowa, która lada moment wystartuje, więc będziecie mogły już sobie tam kupować te ubrania, nie tylko przez Instagrama. No, a ja na sobie mam najnowszą sukienkę, jeszcze pokażę Wam jedną. Ta oto sukienka jest z takiej fajnej, organicznej bawełny. Kolorek iście, moim zdaniem, wiosenny, taki nieoczywisty, właśnie fajnie się komponuje z tymi makami, z obrazem Adama, o nim troszeczkę później Wam opowiem, bo to jest moja totalna inspira do projektowania. Guziki są również od Adama, polskiej produkcji, takie kwiatki. No, ogólnie ta sukienka przypomina w dotyku taki lniany materiał, też zresztą z domieszką lnu planuję coś takiego zaprojektować, ale ta jest taka primka, balerinka, słodziak. Uciekła nam na chwilę ostrość. No, mi się podoba. Zaglądajcie na Instagram, kiedy będą nowości. Zawsze czuję taki cringe, kiedy mam opowiadać o czymś, co sama zrobiłam, tak być z siebie dumna, więc przejdźmy do kolejnych ulubieńców, typowo wiosennych. Słuchajcie, dla mnie zapach jest niesamowicie ważny. Chciałabym powiedzieć Wam teraz o paryskich perfumach, których wspominałam już w grudniu podczas prezentownika. Polecałam Wam, żebyście kupowały je na prezenty. Bardzo przypadły Wam do gustu. Prosiłyście też o rabat kolejny, jeżeli będę mogła załatwić. Mam taki rabat, jest w opisie, ale zanim podam ten rabat, później się tym zajmiemy takimi sprawami organizacyjnymi, to chciałabym Wam tylko powiedzieć, że właśnie ja sobie nie wyobrażam wiosny bez tych nut zapachowych, takich świeżych, cytrusowych, tych takich, które właśnie tą wiosnę przywołują, kwiatowych. A właśnie w paryskich perfumach mamy fajne takie nuty wysokiej jakości i trwałości, iż 98% jest oryginał i 19% zaperfumowania. Mamy aż 300 kompozycji zapachowych, bardzo dużo dla kobiet i mężczyzn. One są w bardzo dobrych cenach, myślę, że konkurencyjnych i mamy aż 3 pojemności, 35 ml, 60 i 108 ml i te, które mają 108 kosztują tylko 63,90. Moim zdaniem jest to naprawdę świetna cena za tą jakość produktu. I już jak wydacie 150 zł, to macie darmową dostawę, więc myślę, że to nie jest wysoka kwota, a zawsze to miło cieszy, kiedy jeszcze za tą przesyłkę nie płacimy. Ja tutaj zaraz Wam opowiem o perfumach z nutką kwiatową, z taką owocową, o tych takich moich ulubieńcach i faworytach, których ja mogę Wam polecić właśnie na ten sezon wiosenny, ale oczywiście znajdziecie tam mnóstwo innych odpowiedników, no to już musicie
musicie wybrać te, które jakby grają w waszej duszy. Zaczniemy od takich bardziej intensywnych zapachów dla odważnych kobiet, dla takich, które lubią stąpać mocno po ziemi. Myślę, że taką kobietą jest moja mama. Ja, słuchajcie, dla niej wzięłam 2 zapachy, a dla siebie bardziej świeże, takie delikatne, takie troszeczkę dla zawianej artystki, ale myślę, że tamte też wam się będą podobać, no to w zależności od tego, co lubicie. I tutaj mamy numer 340 i to jest Carolina Herrera, Good Girl. Generalnie, słuchajcie, no ja już o opakowaniach wam mówiłam w tym grudniowym odcinku, ale jeszcze powtórzę, one są przepiękne. Naprawdę tutaj, mimo ceny, po prostu opakowania wyglądają jak totalne Chanelki, śliczne. I tak samo nawet te opakowania kartonowe to kompletnie nie odbiega od jakiejś mojej estetyki ekstra. I tak numer 340, który jest inspiracją Good Girl, to słuchajcie, tak jak powiedziałam, dla kobiet odważnych, ale zarówno też takich delikatnych. To jest takie fajne połączenie jaśminu, migdałów i kawy. Jest naprawdę bardzo zbliżony do oryginału, nie tylko pod względem zapachu, ale także intensywności. I tutaj mam jeszcze dużą pojemność. Versace Bright Crystal 228 to jest właśnie inspiracja tym zapachem. I kolejny raz dla takich kobiet bardzo pewnych siebie, odważnych, moim zdaniem dość intensywny, zaznaczający swoją obecność zapach. Ja tutaj bardzo wyczuwam granat, taką nutę lodu, aromaty magnolii, mamy troszeczkę piwoni i tak intensywnie bursztyn i taki zapach drzewny. Ja bym powiedziała, że tutaj bije od tego zapachu taka klasa, taka kobieta glamour, sukcesu. Ewidentnie do mojej mamy ten zapach pasuje. Także te 2 takie bardziej intensywne. I kolejny zapach 304, inspiracja Noa Cacharel. To jest tak piękny, romantyczny, świeży, delikatny zapach. Jeden z najładniejszych, jakie wąchałam w ostatnim czasie. Coś takiego pudrowego, delikatnego, takiego jakbyście wzięły ledwo co kąpiel, taką świeżutką. No po prostu dla mnie ten zapach jest ideałem. Ja bym powiedziała, że ta nutka to jest taka chwila zadumy, świeżo-słodki, tak jak wcześniej mówiłam, delikatny, ale mamy tutaj białe piżmo, biała piwonia w mleczno-takiej pieprzowej, ziołowej tonacji. Ten zapach mogę rekomendować, że spodoba się osobom, które lubią świeży, bardzo taki mydlany, delikatny zapach, ale ultra kobiecy i dziewczęcy. Kolejny, który na pewno, jeżeli ktoś ogląda mój kanał, wie, że bardzo lubię oryginał, a ten totalnie, moim zdaniem, nie odbiega od oryginału. To jest po prostu szok. Jest to Chanel Homme Tendre. Jakbym zamknęła oczy, powiedziałabym, że to jest oryginał. Pięknie pachnie, a jak wiecie, to jest taki zapach troszkę cytrusowy, świeży, owocowy, bardzo wiosenno-letni. On się znajduje pod numerem 64 i mamy tutaj typowo kwiatowy, taki nuty głowy, grapefruit i pigwa, czyli typowo świeżak, bardzo, bardzo odpowiedni na takie ciepłe, powiedziałabym letnie, czyli w sumie na lato on też będzie idealny. Do tych jeszcze ultra świeżych zapachów dołączyłabym jeszcze 236, inspirowane Calvin Klein Into You. Tutaj mamy przebijającą się nutkę cytrusową, która przechodzi w taki piękny zapach waniliowy. Właśnie na początku czuć ten cytrus, tą świeżość, a potem fajnie wybija się wanilia. To jest zapach taki ciepły, świeży, seksowny dla młodych kobiet, ale także dojrzałych, ale takich nowoczesnych, podążających za trendami. Ultra taki fajny, naprawdę. Wszystkie te, które tutaj poleciłam Wam, z tych świeżych, moim zdaniem, jeżeli jesteście fankami takich zapachów właśnie jak ja, delikatnych, z nutką cytrusów, to jak najbardziej ten też się sprawdzi. I jeszcze na koniec powiem Wam o męskich zapachach, bo takie również są w ofercie Perskie Perfumy, tak jak wcześniej mówiłam. I tutaj dla kolarza 119
Oraz także, zobaczcie w ogóle jakie piękne są te opakowania i dla facetów mają takie granatowe opakowanie, jeżeli chodzi o kartonik. No i dla facetów to tak mówię, 119 to jest Bleu de Chanel, zapach taki drzewno-korzenny, wybija się tutaj troszeczkę ten pieprz, ale przyjemny jest ten zapach, nie jest taki duszący, ten pieprz fajnie podkreśla nutkę zapachową, także dla takiego gentlemana ja bym właśnie ten zapach poleciła. No ale jeszcze 73 Savage Dior, inspiracja, to już jest dla takich facetów pewnych siebie, takie nawieczorowe, takie troszeczkę słodkie, podkreślające męskość, bardzo taki głęboki jest ten zapach. Aż mi się kamera wyłączyła, chciałam powiedzieć, że jest on taki intensywny, głęboki ten zapach i myślę, że jeżeli chciałbyście jakiś pierwszy zapach dla faceta kupić, to ja bym właśnie poleciła ten 73. Z mojej strony polecam Wam stronę Paryskie Perfumy. Zaglądajcie, naprawdę produkty są wysokiej jakości za bardzo niskie ceny i dzięki temu, że właśnie te ceny są niskie, to można kupić więcej zapachów, przetestować, bawić się tymi zapachami. No i przede wszystkim, wiecie, można robić również prezenty w większej ilości dla innych. Także zapraszam Was do opisu i z moim kodem jeszcze Czarodziejka20 macie minus 20%, tak żeby jeszcze obniżyć wartość zamówienia. Także polecam i przechodzimy dalej. Kolejny ulubieniec, o którym chciałabym Wam powiedzieć, to pachnidło, naturalne zapachy, które, słuchajcie, wkładam do paczek z moimi ubraniami. Znam osobiście właścicielkę i chciałam jej bardzo pogratulować, że otworzyła sklep i chciałabym również pomóc jej w sprzedaży, tak po prostu od serca, bo uważam, że produkty są zrobione fantastycznie, ręcznie, dokładnie i zapachy są fenomenalne. W swojej ofercie właścicielka ma zarówno świece sojowe, naturalne oczywiście, oraz także woski, które, tak jak wcześniej Wam powiedziałam, są pakowane do moich paczek. Także jeżeli robicie u mnie zamówienie, to macie możliwość przetestowania właśnie produktów z pachnidło naturalne. Ale jeżeli macie ochotę po prostu kupić je osobno, to ja Was bardzo zachęcam, zapraszam i na pewno będzie to jakość i polska robota. Zobaczcie, tak wyglądają woski retro zapakowane. Właśnie to mi się bardzo podoba, tu w środku jest sianko, to wszystko jest przemyślane i w środku w takim wosku macie również karteczkę, jak zostało to wszystko przygotowane. I w tych produktach są składniki naturalnego pochodzenia, wosk sojowy, olejki eteryczne i jeszcze bawełniany knot, jeżeli chodzi właśnie o świece. Zamówienia możecie składać w wiadomości prywatnej u Moniki na Instagramie, a jeżeli chodzi o opakowania, to jak wcześniej mówiłam, są eko, z duchem czasu teraz. Ja bardzo wspieram takie marki, co robią coś samodzielnie, gdzie starają się dbać o naturę, także podlinkuję Wam na dole, zerknijcie sobie na Instagram Moni. I kolejną marką, którą też muszę Wam polecić, jestem zachwycona dziełami Aliny, Dekopiernik. Wiecie doskonale, że też pierniczki i roboty są w moich paczkach. Ja po prostu, słuchajcie, kocham takie kobiety kreatywne i tutaj mam akurat box, chciałam powiedzieć walentynkowy, ale walentynki już minęły, wielkanocny. Możecie już zamawiać dzieła Aliny na święta. I tutaj mamy akurat króliki, słuchajcie, jajeczka, serduszka, to wszystko jest tak piękne, że szczerze Wam powiem, nie wiem jaki boks bym zamówiła na Waszym miejscu, chyba wszystkie, ale króliczki są chyba najbardziej urocze. Ten tutaj pan jest po prostu genialny, z tą kokardką, te kropeczki, normalnie jakbym widziała moją kolekcję ubrań, uwielbiam groszki w ogóle, ale zobaczcie ten różowy kwiatek, ten mniejszy i ten, nie no, po prostu jestem dziecinna, ale mi to, ja jakbym dostała takie coś jako dodatek do prezentu wielkanocnego, to po prostu mi się rozpłynęła, a dzieci to już w ogóle, także jeżeli potrzebujecie czegoś takiego naprawdę pięknie zrobionego od serca, to zapraszam Was na Instagram Dekopiernik. Ale jeszcze Wam pokażę, jak pięknie Alina zrobiła do moich paczek, tak zapakowane kwiatuszki, tulipany, które typowo nastroją nas wiosennie właśnie i są miłym, takim słodkim upominkiem do tych kreacji modowych. Dosłownie chwila spokoju, to tak jakby robotnicy wyczuli, że nagrywam i będę mówić o książce.
Straszne hałasy są za oknem, straszne, ale musimy jakoś to przetrwać, więc mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza to wszystko. Słuchajcie, książka Jakuba Czarodzieja. Są fani tego człowieka i totalni antyfani, ale jest zawsze taka reguła, że jeżeli ktoś ma wrogów i fanów, to znaczy, że jest dobry. Bo jeżeli jest takie, wiecie, lelum polelum, jest Wam człowiek obojętny, to znaczy, że nie ma osobowości. Każdy ma jakąś osobowość, wiecie, o co chodzi. Nie wzbudza jakichś kontrowersji, czyli zazwyczaj nie jest to osoba, dla której warto poświęcić czas, uwagę, nie wpływa na nas tak wiarygodnie, jak powinien. Moim zdaniem bardzo fajny człowiek. Wspieram jego działalność i tutaj przedstawiam Wam najnowszą książkę Magia Zmiany. Przekrocz własne granice i osiągnij cel. Jak wiecie, ja postanowiłam sobie, że przynajmniej raz na miesiąc przeczytam jedną książkę. Pędzę jak szalona, bo jest to zdecydowanie więcej na miesiąc, a ta książka jest po prostu dobra. Może nie jest to jakieś psychologiczne odkrycie roku, że czegoś już nie było na rynku i nagle się pojawia Jakub Czarodziej, ale on bardzo fajnie podsumowuje bardzo istotne rzeczy w naszym życiu, aby stać się pewnym siebie, aby wierzyć w siebie, aby dążyć do celów. Jeżeli brakuje Wam czegoś w swoim życiu, żeby właśnie tak sądzić o sobie, to myślę, że ta książka jest dobrym poradnikiem, wskazówką, jak to osiągnąć. Tutaj jest tak, plan Jakuba Czarodzieja jest prosty. Najpierw Ty, potem reszta świata. Podstawowy cel. Wy jesteście ważni, Wy realizujecie swoje cele. Myślę, że ta książka jest o tyle fajna, że jest prosto napisana i też nie zawiera wiele treści, że nie będziecie, wiecie, godzinami czytać czegoś, wałkować, zastanawiać się, o co tu chodzi. Jest tak prosto napisana, tak przejrzyście, ma mało właśnie treści, że bardzo szybko się ją pochłania. Praktycznie w jeden wieczór można pochłonąć połowę, w drugi drugą i macie ze sobą bardzo fajny poradnik, który będzie Was prowadzić przez życie. Ja gościa lubię, polecam, nie będę Wam więcej spoilerować, książkę warto kupić i przy okazji wesprzeć kolegów z branży. Pozdrawiam. Ale jak mamy jeszcze wspierać kolegów z branży, to ja bardzo serdecznie, z całego serca chciałabym Was zaprosić na Instagrama Adama, który wykonuje te piękne dzieła i z tyłu jest obraz Adama. Adam, pozdrawiam Ciebie, cudowny artysto nasz, fantastyczny i właśnie dziś wiosennie nastrajam się obrazem z makami. Za oknem jest pogoda okropna, teraz jest już w ogóle ciemno prawie, więc gdyby nie ten obraz, to nie byłoby tak pięknie. Adam jest fenomenalny, zaglądajcie, jeżeli lubicie surrealizm, ale jak widzicie, nie tylko. On potrafi namalować wszystko i jest w tym bardzo dobry. Zapraszam na jego Instagrama i jeżeli lubicie sztukę, jeżeli nie lubicie, żeby podziwiać kunszt człowieka i przede wszystkim wspierać takich ludzi, bo moim zdaniem oni są już na wymarciu. I tym optymistycznym akcentem kończę odcinek wiosenny. To było takie luźne inspiracje. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I będę bardzo wdzięczna, jeżeli napiszecie mi w komentarzach, jakie są Wasze inspiracje wiosenne. Dacie wiarę, że przy samej końcówce materiału włączyła mi się kamera. Także dokończę. Napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze inspiracje wiosenne. Jak się nastrajacie, mimo że naprawdę mamy zimę jeszcze za oknem i jeszcze pewnie będzie zima przez jakiś czas. Fajnie, dziękuję Wam za ten kontakt. Boże, jak ja Was kocham. Dziękuję Wam za kontakt na Instagramie, super się z Wami gada. To jest coś, co napędza człowieka do działania. Niedługo będą nowe projekty, pokażę Wam fajną aplikację. Ogólnie cieszę się. Rok 2001 dzieje się. I o to chodzi. I u Was też ma się dziać. Buziaki, do następnych filmów. Pa, pa.